Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Assalamu alaikum, eski nou gagn drwa servi bann expresion kouma fer travay Bondie, li kont kouma blasfem, oubien nou bizin refer shahada? Jazakallah. E par rapor a bann expresion dan langaz kreol. Alor, nou ena enn tandans ki nou kone, nou tou kone ke sak sertin bann moman, enn dimoun li invant enn expresion, alor li vinn enn expresion popiler ki tou dimoun koumans servi li. Ki li pena okenn dorizinn, vedir dan langaz la mem. Me se zis enn invansion avek enn signifikasion ki'nn invante, dimoun koumans servi li kom enn form de sarkastik oubien enn expresion tanporer, apre li disparet. Apre, answit, enn nouvo expresion revini. Alor, donk, sa parol la, fer travay Bondie, alor, eski li form parti dan expresion orizinal, vedir de lalang kreol? Donk, personelman, mo pa kapav dir ou, me si so signifikasion vedir fer travay Bondie, vedir fer bann bon travay. Alor, dan se sans, pena okenn mal. Me si nou pa kone le sans reel de sa term, nou pa servi li. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Da' ma yuribuk ila ma la yuribuk." Deles bann kiksoz ki doute, ki kapav pe fer rant dan doutans, e al ver bann kiksoz ki pou anlev doutans. Alor, donk, si ou pa konn so signifikasion reel, e li kapav ena doub sans, li kapav enn form de sarkastik oubien mokri, oubien li kapav dan le sans literal, alor, donk, si ou pa pe kone, evit li. Eski ou finn sorti andeor Lislam kan ou dir sa? Non. Parski ou pa kone mem so sans literal, so sans, vedir reel de sa expresion. Me si ou finn servi sa expresion pou fer mokri avek Islam, pou fer mokri avek larelizion, la, wi, se enn aksion de koufr. Ou bizin demann pardon. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon sinser. E si ou fer sa avek mokri pou fer mank respe Allah e fer mokri avek relizion Islam, alor donk la, li meyer ki ou relir ou kalima, malgre ke bann oulama dir ke enn tawba, lopinion pli otantik, se enn repantans sinser, li sifi. Me safe side, ou relir kalima, si ou finn fer sa dan sa sans. Me si ou finn dir li kom enn expresion, e san ki ou finn rod fer mokri, ridikiliz Islam oubien mank respe Allah, pena okenn mal. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo madam port hijab e a sak fwa so ledo paret. Alor, donk, oubien so zepol. Kan mo dir li, li agase. Ki mo sipoze fer? Mo pran boukou pasians, akoz mo kone, antan ki misie, mo sipoze koriz mo madam si li pe fer erer. Mo ena pou reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa se bann ka ke nou remarke boukou, ke bann zenn fi sirtou, e osi bann madam marye, zot agase kan zot misie met lord avek zot, oubien zot papa met lord avek zot, zot paran. E donk sa, se enn form de larogans, enn form de larogans. Nou bizin kiltiv dan nou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Le croyant, le croyante, e li pena swa kan Allah finn donn enn zizman, oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn zizman, le croyant, li bizin soumet. Li pa rouspete, li pa, vedir revolte, li pa agase. ويسلموا تسليما. Dan lot verse, ثم لا يكونوا حرجا مما قضيت. Answit, zot pa ena okenn amertim dan zizman di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ويسلموا تسليما, e zot soumet konpletman. Alor, donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, par rapor a labiyman bann madam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, المرأة عورة. Enn madam, li bizin kouver li konpletman. Savedir, so parti prive, savedir, so lekor net, li enn kiksoz ki bizin kouver. Alor donk, si le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn montre enn madam ki bizin kouver so lekor an antie, exsepsion fet o vizaz e a so pwagne. Alor donk sa, lopinion pli otantik, ok, nou kapav dekouver li. Me si enn misie, enn madam, so likou pe paret, oubien so zepol pe paret, oubien so linz inn, vedir sere lor li, si so papa pe rapel li alord, oubien so misie pe rapel li alord, oubien enn madam etranze pe rapel li alord, li bizin pa fer larogans. Parski kot ena laverite, nou bizin aksepte. Nou pa fer kouma Shaytan. Kan Allah finn montre Shaytan so fot, li finn fer larogans. Alor donk, bann madam bizin kourbe vizavi Allah. Kan ou misie pe dir ou sa, ou pa pe, toudabor, se ou misie sa. Me si ou misie pa ena enn regar lor ou, si ou misie pa vinn enn form de, enn sours de rapel pou ou, be kisannla pou rapel ou? E answit, kan ou misie pe rapel ou, ki li pe rapel ou? Li pe rapel ou ou devwar vizavi Allah, vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann madam bizin tir sa ti larogans, parski sa form darogans, so konsekans li tre grav. Get Shaytan ki'nn arive, li finn modi apre ki li ti parmi an konpagni de bann anz. Li finn modi par Allah subhanahu wa ta'ala par sa atitid. Alor donk, kan laverite vinn ver nou, pe inport kisannla pe dir nou sa laverite la, si se enn verite, nou aksepte li, nou soumet, e sa li meyer pou nou devan Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant. Assalamu alaikum, dokter, mo ti ena enn kestion lor trwa fason fer Hajj, Ifrad, Qiran, Tamattu. Mo finn aprann ki tou Morisien pratik selman Hajj Tamattu. Kifer ki anpes enn Morisien pou ale fer lezot fason Hajj, Ifrad e Qiran, de lapar frer Mohammad? Biensir, nou ena Qiran. Qiran vedir ou bizin akonpagn li, akonpagn ou, vedir lanimal ki ou pou sakrifie avek ou. Vedir, li bizin res avek ou. Kouma pou rant dan avion avek ou animal? Savedir, li difisil, li preske inposib pou fer Qiran. Par kont, Ifrad, pena Umra. Alor, kifer nou fer Tamattu dan Moris? Parski sa se rekomandasion di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Parski sa se rekomandasion di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li rekomann nou kelke soz ki li pli abordab pou nou. E donk, si nou pe fer sa avek lintansion ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn konsey nou sa, alor donk, sa li meyer pou nou. Savedir, Tamattu li meyer pou bann Haji Morisien, inshallah. Kestion swivant. Salam aleykoum, kan nou fer enn rev, ki li bon rev ou pa bon, nou gard li pou nou meyer. Sheikh, mo ti ena laz de 11 a 13 an, dapre sa laz, mo pa rapel bien, mo ti pe fer enn rev bien souvan. Sa laz, mo dir ou la, ena bann dimoun ti pe bat enn lot ki ti anba, sou sol, kouver parey kouma enn dimoun ki fini intekal, an blan. Mo pa rakont personn. E zordi, sa ler ki mo pe rakont ou la, mo ti debout dan namaz Maghrib, sa inn vinn devan mwa. Vedir ki kapav apre 40 an, ou kapav demann explikasion. Premie kiksoz ki nou bizin pa reazir dan enn fason, vedir, afole. Tou kiksoz ena enn repons e ena enn solision. Boukou dimoun, kouma ariv zot bann kiksoz ki bizar, zot met latet dan sorselri, shaytan, djinn, et cetera. Li pa neseserman koumsa. Ou finn fer enn rev dan lanfans, e enn kout pa, vedir ki ou pa'nn panse, ou pa'nn atann, pandan ki ou pe fer salat, sa inn vinn dan ou panse. Alor, se sa ki nou apel sa sibkonsians. Nou ena bann informasion, bann souvenir de lanfans, ke se swa dan lavi reel oubien bann rev, ki kapav reparet dan nou lespri koumsa, vedir dan enn fason, vedir san ki nou finn premedit li. Alor donk, sa se enn kiksoz ki parfwa arive avek nou lespri. Li pa konsern zis ou, parfwa tou dimoun. Ou pe asize, enn kout, enn souvenir, vedir enn souvenir de lanfans paret devan ou, ou pans enn kiksoz, ou pans enn kamarad ki ou ti dan first, alor ki ou finn fini ariv 60 an. Alor, pena nanye de mal. Li kapav enn bon souvenir, li kapav enn move souvenir, alor pa met latet dan lasorselri, li enn kiksoz ki normal sa, mo frer. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski zi pom ou ot fri fermante avek bakteri laktik permisib? Normalman, avek levir, li fer lalkol. Me avek bakteri laktik, bann bakteri ki ena dan bann prodwi letie, li fermant li san lalkol, oubien tre pe lalkol. Ekoute, bakteri, ferman laktik, oubien pe inport ki zafer, nou bizin get vedir rezilta final, the end result. Sa prodwi ki ou pe dir la, eski li finn vinn toksik oubien non? Se kwa enn prodwi toksik? Se enn prodwi ki li, vedir alkolize. Li provok livres kan ou konsom li. Alor donk, ena lalkol ladan, la ou bizin gete. Si ou pe koz enn nouritir, oubien si ou pe koz enn prodwi ki normalman, kan li pa ti toksik, ti normal, dile, oubien enn zi, oubien enn nouritir. Alor, ou pe dir mwa, savedir, ou finn met sa bakteri la, li finn fermante, alor li kapav pena lalkol ladan. Si pena lalkol, kan ou konsom li, ou pa rant dan leta divres, pena nanye de mal. Me si sa prosesis ki ou finn dir la, li amenn bann, vedir enn form de livres avek enn to de poursantaz egzistan de lalkol ladan. La, nou bizin gete ki poursantaz lalkol. Si sa poursantaz la, kan ou konsom li, li fer lefe lor ou, kan ou konsom li a petit doz, li fer lefe lor ou, savedir sa aliman la, sa zi la, li finn vinn haram. Savedir si sa zi la ena 0.0% lalkol, savedir li halal. Me si sa zi la ena enn poursantaz lalkol, par exanp, ena 5% oubien 10% lalkol, kan ou bwar li, par exanp, de ver oubien trwa ver, eski ou pou rant dan leta divres? Si ou pou rant dan leta divres avek trwa ver de sa zi, ou pa gagn drwa enn gout osi. Savedir sa se enn bwason alkolize, ou pa gagn drwa bwar. Me si sa poursantaz lalkol li infim, 0.1%, 0.2%, ki ou bwar li enn ver, de ver, trwa ver, ou kapav bwar enn lit osi, ou pa rant dan leta divres, lerla pena okenn mal, li enn kiksoz ki koumsi li pa exis. 0.1%, 0.01%, li pena okenn lefe lor, vedir sa ingredian la, inshallah, lor sa zi la, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti pou demann ou enn zafer, ofe mo misie pe fer kourbani sa lane la, be mo kone mo mama pe anvi pran par kourbani, ofe nou inpe mizer. Be eski mo mama ena drwa donn mo misie lamwatie kas, donn mo misie lamwatie kas, pou ki li kapav pran par, lerla mo misie met leres kas, met leres kas, de lapar de nou ser Soumaya. E, ekoute, si ou enn dimoun ki, vedir finansierman ou feb, vedir ou pov, dan kategori pov, alor kourbani li pa aplikab lor ou. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer kourbani obligatwar lor selwi ki ena lemwayin. من كان له سعة فلم يضح فلا يقربن مسجدنا. Selwi ki finn ena lemwayin, li pa fer kourbani, alor ki li pa vinn fer salat Eid avek nou. Alor sa pou selwi ki ena lemwayin. Selwi ki pena lemwayin, kourbani pa obligatwar. Si ou mama ena enn parti larzan, par exanp, enn par kourbani li 10 000 roupi, ou mama ena 5 000 roupi, e ou antan ke tifi, ou misie, savedir se zandr de ou mama, e ou misie osi pena larzan, li ena enn ti larzan, be kourbani pa obligatwar lor zot. Me si malgre sela zot anvi fer kourbani, ena de opsion. Swa ke ou zandr, li donn larzan ki li ena a ou mama kado, lerla ou mama pran sa de larzan la, li fer li vinn ansam enn som, li aste enn par de kourbani, me ki pa obligatwar. Oubien linvers, ou mama li donn sa par larzan la, vedir ou zandr, so zandr, lerla li pran enn par kourbani, lerla, vedir li vinn enn par pou li. Li vinn enn par pou li. Savedir akoz pena relasion de san ant ou mama e avek so zandr, alor donk si li finn donn par kourbani la ou zandr, ou misie, savedir so zandr de ou mama, alor li pa anglob ou mama dan sa kourbani la. E vice versa osi parey. Si li donn ou mama sa larzan la, ou mama pran enn par de kourbani, li pa anglob so zandr. Parski se enn relasion ki pa baz lor disan. Par kont, si ou misie donn ou larzan la, e sirtou si ou pe res kot ou mama, par exanp. Si ou pe res kot ou mama, ou abit ansam, si ou mama donn ou sa larzan la e ou misie donn ou sa larzan la, ou pran enn par, lerla li aplik pou ou mama, pou ou misie osi. Savedir si ou pe res dan mem lakaz. Savedir dan ou ka, pena okenn lobligasion pou fer kourbani. Ou gagn drwa donn, ou mama gagn drwa donn ou zandr, so zandr, e ou zandr gagn drwa, ou misie gagn drwa donn so belmer larzan la, zot fer kourbani. Me pena okenn obligasion dan sa kiksoz la. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski li bon ki nou dir "Assalamu alayka ya Rasulallah" kan nou al fer salam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Rawda? Biensir, se le prinsip. Kan nou debout devan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so kabar dan Madina, e nou dir, nou pe fer li salam, nou dir, "Assalamu alayka ya Rasulallah", sa se enn kiksoz ki fonde dan Lislam, ki baz lor hadis otantik. Me sa ki pli inportan ki sa, ki vedir "Assalamu alayka"? Isi, nou res dan lalimit hadis. Se sa ki nou pe kontinielman fer bann mizilman konpran. Lislam, li pa baz lor lemosion, li pa baz lor fanatism, li pa baz lor partizanri. Ena lanfer kan ou fer Lislam vinn partizanri, ou pou al dan lanfer. Si ou fer Lislam baz lor fanatism, si ou pratik enn Lislam ki baz lor fanatism, ou merit lanfer. Si ou baz ou Lislam lor lemosion, ou merit lanfer. Ou bizin baz ou Lislam lor Koran e Sunna. Dan lalimit Koran ek Sunna, ou dir gagn drwa oubien ou pa gagn drwa. Alor, "Assalamu alayka", wi, gagn drwa. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba finn fer dan sa fason. Me eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ou fer li salam, li ekoute, li tande? Wi. Kouma li tande? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis ki raporte par Bukhari, li dir ke kan zot fer salam, lerla bann anz, zot donn mwa, zot vinn fer mwa kone, inform mwa de sa salam, e oubien dan lot version, Allah li retourn mo rouh pou mo reponn sa salam. Savedir, nou dir, "Assalamu alayka." Savedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe gagn akse avek sa salam ki nou finn dir la. Me eski li konn nou, kan nou pe fer salam? Pena okenn hadis ki dir sa. Pena okenn verse Koran ki ou vinn devan li, li konn ou, kisannla ou, vedir kot ou reste, ki ou sitiasion, eski ou dan difikilte, eski ou dan problem, eski ou dan lapenn, li pa konn tousala. Selwi ki konn tou dan linvizib, se selman Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, wi, pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pe dir, "Assalamu alayka", Allah retourn so rouh pou li reponn salam de sa personn. Kestion swivan. Assalamu alaykoum. Ena enn nouvo proze a Moris, kot nou pran lerin bann dimoun ki deklare kom etan brain dead, pou donn bann dimoun vivan ki lor dializ. Eski nou gagn drwa done ou pran lerin dan sa ka la? E transplantasion organn, nou gagn drwa, vedir pou ki nou sov lavi enn mizilman. Pou nou sov lavi enn mizilman, si arive enn dimoun, li finn fini mor, nou pa dir brain dead. Brain dead, li pa konsidere kom mor an Islam. Tan ke so leker, li pe bate, e donk, li ankor fizikman vivan. Savedir, disan pe sirkile dan so lekor, so leker pe bate, li konsidere touzour kom vivan an Islam. Teknikman parlan, medikalman parlan, kan so memwar finn fini tegn, alor li konsidere kom mor teknikman parlan. Me an Islam, tan ki so leker pe bate, so lekor pe fonksione mem a 0.1%, li konsidere kom vivan. Kan li'nn mor, se kwa li'nn mor? Kan lemoman kot la, so lekor li shut down konpletman. Kan so lekor shut down konpletman, la, eski nou kapav transplant organn si sa dimoun la finn dakor? Ena boukou bann kondision, nou pe koz sa an bref. Si sa dimoun la finn dakor avan ki li mor pou transplant so organn, sa se premie kondision parmi bann kondision mazer. Ena boukou kondision ki la, se pa lemoman parski enn size tre, tre detaye. Deziem, pa tou organn ki nou gagn drwa transplante. Bann organn ki kapav ena reprodiksion, par exanp le sex, oubien, vedir, bann plas kot kapav, vedir, demin, ena derapaz dan ligne, vedir zineolozi. Alor donk, koumsi le sex, et cetera, ena sertin organn nou pa gagn drwa transplante. Me, par exanp, larad, so leker, bann kiksoz parey, si ena enn rezon valab pou sov lavi lot la la, e lot la la enn mizilman. Savedir, selwi ki inn finn mor la, se enn mizilman, pou sov lavi so frer mizilman, eski li kapav? Wi, sa se lopinion de bann ziris, vedir kontanporin, ki spesialize dan bann isi kontanporin. Me nou redir ke sa se enn size ki merit boukou, vedir detay, me se pa le moman pou nou kapav fer enn lektir lor sa size la. Me sertenn sitiasion ou gagn drwa, dan sertenn kontex ou pa gagn drwa. Alor donk sa, si ena bann ka spesifik, alor zot kapav retourn ver nou, 5 918 46 19, nou met enn randevou, nou ekout zot bann detay korekteman, tou le detay, lerla nou kapav dir ou exakteman eski dan ou ka, kapav fer li oubien non. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li permisib pou enn mizilman servi bann ti kado kom plim, kalandriye ki lasirans donn nou kado? A note ki mo lasirans haram, mo kone lasirans haram, eksepte ki inn et inpoze lor nou dan nou pei. Biensir, kan lasirans loto finn inpoze lor ou, parfwa arive, lasirans, pou bann rezon piblisite oubien pou bann rezon pou evit sertenn bann tax, zot fer bann plim, et cetera, pou fer promosion de zot lasirans, alor zot distribie a zot bann klian. Kan ou gagn sa, ou pa'nn demande. Ou pa sipoze al demande, ou pa gagn drwa demann, vedir lasirans kiksoz, parski lasirans se enn sours haram. Me si de zot kote, san ki ou finn demande, zot finn donn ou plim, oubien kaye, oubien notebook, alor ki ou fer avek sa? Ou detrir li dan dife, ou pa gagn drwa detrir li, parski enn kiksoz ki ena valer. Alor, dan se ka, ou kapav servi li. Dan se ka, ou kapav servi li, si ou pa finn demande, li vinn enn form de kado pou ou. Me pou al demande, sa ou pa gagn drwa. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa servi tintir seve pou fashion? Pou fashion pa gagn drwa, nou pa gagn drwa swiv fashion kafir. Parski selwi ki fer fashion, vedir dan lemond, se bann kafir, vedir bann non-mizilman. Oubien bann dimoun ki pa dan lobeisans Allah, li kapav mizilman, me selman so lavi anba lao. Alor donk, se pou set rezon, nou fashion, nou model kisannla, se Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan Lislam, ena boukou permisibilite, ena sertenn bann defandi. Alor, ena boukou permisibilite. Nou gagn drwa tinn nou seve, plizier kouler ki nou anvi, osi lontan ki li pa reflet fashion. Alor, osi lontan li pa reflet fashion e li pa sorti andeor common sense. Alor, nou gagn drwa tinn nou seve dan sa loptik. Me pou swiv, akoz la se lamod kouler ble, mo pou tinn kouler ble, sa li totalman defandi, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Laysa lana mathalus su." Vedir, move lexanp, li pa pou nou. Deziem le hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Selwi ki imit enn lot pep, alor li pou parmi zot le zour di Qiyama. Kestion swivan. Eski kapav aste loto lor leasing dan Moris? Li depann leasing. Leasing ena de form de leasing, enn ki permisib, enn ki totalman haram. Leasing, se ki, kan ou pe dir leasing, se leasing dan le sans literal, vre leasing. Ou pe rent kelke soz. Mo al kot enn konpagni, mo lease enn loto mansiel pou enn dire de 5 an. Kan mo lease inn termine, vedir sa konsesioner la, li repran so loto, e mwa, mo trouv mwa san loto. Mo'nn fini lease, parey kouma mo pe lwe lakaz. Mo'nn res dan lakaz, mo'nn abit dan lamezon pandan 5 an, pandan 10 an, e aster kan mo pou kite, alor lakaz la, li retourn o propriyeter. Lamem soz pou lavwatir. Sa se leasing ki permisib an Islam. Me, biensir, nou bizin get bann kondision ki atase avek sela. Me si ou pe dir leasing, ou lease enn loto pandan 5 an, apre, lerla, ou aste li dan lot kontra. Sa osi ena, dan sertenn bann ka, li permisib, dan sertenn bann ka, li totalman haram. Vedir, li depann ki kalite kontra la finn fer. Alor, donk, avan ki ou al delavan, nou bizin gete ki kalite tip de kontra. Par exanp, leasing, Rogers Leasing, li permisib. Kan ou pe al fer enn leasing, Rogers Islamic Leasing, ki apel Ijara, dan kontex Rogers Leasing, si ou kapav kontakte frer Oudin, alor donk, wi, sa, dan sa form la, li permisib. E osi Al Baraka, si ou pe al laba, mo panse zot fer li dan enn sistem de hire purchase. Dan se ka, ou kapav al Al Baraka pou enn tranzaksion bazan lor hire purchase ki nou apel li, vedir, murabaha, oubien taqsit, oubien ou al ver Rogers Capital, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Kan enn dimoun vwayaze, li gagn lounge. Eski li kapav pran manze, amenn pou lezot dimoun ki pa dan lounge? Ou pa gagn drwa fer sa. Parski sa pri ki ou finn peye la, li charge ladan, vedir enn som pou ki ou benefisie enn servis parey. Par kont, si ou pe pran sa, vedir nouritir la, over and above, parski tou dimoun kone ke enn dimoun li pa kapav manz manze 10 dimoun. Alor, si ou finn gagn loportinite, ou pe gagn sa, vedir sa fasilite pou abit dan lounge, ou pou gagn ou nouritir laba. Alor, zot kone konbien ou kapav manze. Enn bon manzer, konbien li kapav manze o maximum. Alor, ou pou manz li. Me aster ou pe pran sa larzan, manze la, ou nouritir la, ou pe al met andeor dimoun ki pa'nn peye. Savedir ki zot pa merit sa larzan la, zot pa merit sa nouritir. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, tou kiksoz ki nou gagne, tou kiksoz ki nou akerir, ke se swa an form likid, larzan oubien pe inport dan ki fason, ki enn kiksoz de valer, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, nou bizin zistifie, بما تأخذ مال أخيك بغير حق. Kouma to kapav zistifie pran kelke soz ki apartenir a to frer san zistifikasion? Nou bizin zistifie nouritir oubien larzan ki vinn ver nou. Nou pa pran kiksoz, parski kan mo pe donn ou, mo pa propriyeter sa lounge la, mwa, pou mo donn ou manze. Mo mem mo benefisier laba. Alor donk, mo pa gagn drwa, ou pa gagn drwa pran manze depi sa lounge la pou al donn dimoun andeor, li totalman anti-islam. Kestion swivan. E, salam aleykoum. Eski enn zom gagn drwa raz bann seve lor so lestoma konpletman oubien pa gagn drwa? De lapar de nou frer Shabir Mohammed. Li depann zom. Normalman, pena okenn plas ki anpes, vedir tir anlev bann seve lor chest e lor vant pou bann zom. Me si enn zom, kan li tir sa, so lekor pou paret madam, li pa gagn drwa. Parski ena de kalite lekor, enn lekor zom, li enn zom e so lekor gagn tre zom. Ena bann zom, li enn zom e so lekor gagn tre madam. Alor donk, ki pe kapav sov li, se sa bann seve lor so lekor. Alhamdulillah, seve lor so lekor pe sap li ki dimoun pa apel li madam. Me dan se ka, eski li kapav anlev sa bann seve lor so lekor? Non, parski li pou reflet enn madam. لعنة الله على المتشبهات بالرجال من النساء. Malediksion Allah lor bann zom ki imit madam. Alor donk, enn zom, dan se ka, li pa gagn drwa parski li bizin prezerv so idantite par tou mwayin posib ki li kontign gagn tre enn zom. Par kont, enn zom ki ena lekor enn zom, kan li pou tir sa, li pa pou afekte so, vedir so fizionomi, alor pena okenn mal ki li kapav anlev sa bann seve lor so lekor. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski ena bann rezon spesifik ki nou kapav donn larzan lintere? E eski nou donn sa bann personn, nou bizin dir li ki sa larzan lintere, de lapar de nou ser Zahira? Larzan lintere, nou debarase. Ena diferans ant done e debarase. Done vedir koumsi nou ena leswa. Nou fer, vedir nou kapris rant an ze, nou deside kisannla nou pou done, parfwa nou pa anvi done, parfwa nou lame lour. Me larzan lintere, nou debarase, vedir ke nou pa garde. Kouma nou gagn larzan lintere, toutswit nou sove, nou al donn enn dimoun sa larzan la, enn dimoun ki merite. Nou debaras sa larzan la a bann dimoun ki mizer. Alor, dan ki ka ou kapav donn enn dimoun larzan lintere? Bann dimoun ki mizer, ki dan lapenn, bann irzans, par exanp. So kouran pou al koupe, so delo pou al koupe, oubien li ena enn lamann pou al peye, oubien li ena pou sort lor kosion, li enn dimoun, li enn viktim, li enn inosan, oubien dan bann ka parey, oubien, vedir so enn kiksoz inn kase dan so lakaz, li pa pe gagn zakat, personn pa pe ed li. Dan se ka, ou kapav donn li larzan lintere, ou debaras sa larzan lintere la a sa bann dimoun la. Eski ou bizin dir li? Si enn dimoun ki li merite, li tre pov, ou pena pou dir li, parski li nepli lintere pou li. Pou ou, se larzan lintere. Kan ou pe donn li, pou ou, se ou pe donn li ou, se enn donasion ki li pe gagne. Pou li, se pa larzan lintere. Alor, pou ou, se larzan lintere, ou gagn drwa donn li, ou pa neseser dir li se larzan lintere. Sof ke, si ou kone ke li finn fer anons a bann dimoun, mo pa pran larzan lintere. Si enn dimoun ou kone dofis ki li pa pran larzan lintere, ou pa sipoze donn li, tou sinpleman. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.